Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman yang kelima yaitu sembahyang. Nah, sembahyang ini bahasa kita Indonesia. Barangkali asalnya sembah yang kuasa, sembah yang mencipta, sembah yang Allah Maha Pemurah. Jadi sembah yang, sembah itu menyembah, yang itu adalah yang, sembah yang. Jadi Tuhan itu disembah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi punya ada orang bertakun Tuhan itu siapa? Tuhan itu yang menciptakan kita. Itu Tuhan. Khalaq. Berarti punya kada mencipta bukan Tuhan. Oleh karena itu mengapa orang bahari itu disebut kafir jahiliyah. Mengapa jadi jahil? Karena mereka jahil, lucu. Seorang maulah hampatung, seorang menurih-nurih hampatung, ada yang dari kayu, ada dari batu, imbah tuntong maulah, seorang menyembah. Kan lucu lah. Seharusnya hampatung menyembah seorang. Kan seorang maulah. Nah, dinta itu gin kadada Tuhan kecuali Allah. Dinta. Siapa yang menciptakan kita? Allah. Siapa yang menciptakan langit bumi? Allah. Siapa yang menciptakan makhluk di langit, makhluk di bumi? Allah. Berarti punya Tuhan itu Khalik, pencipta. Berarti siapa yang disembah? Allah. Nah, jadi sembah yang mencipta kita, sembah yang menjadikan kita. Nah, kalau bahasa Arabnya sembahyang itu adalah sholat. Sholat. Di dalam tafsir Sawi Jalalain di pemulaan sekali-kali surah Al-Baqarah yang yuqimus shalah itu. Nah, di dalam tafsir Sawi Jalalain itu ternyata sembahyang itu diambil dari dua kalimat. Sholat itu. Yang pertama, salat itu diambil daripada sholla. Sholla yusolli tasliyatan aw sholatan. Gitu. Sholatan itu diambil dari sholla. Itu maknanya dua. Satu, sholat itu artinya du'aun. Artinya doa. Nah, berarti sembahyang itu meminta. Sembahyang itu isinya doa. Itu tak. Kita minta kepada Allah, kita berhajat kepada Allah, minta pertolongan kepada Allah dengan bentuk hal sembahyang. Apalagi ada bacaan-bacaan sembahyang itu memang doa. Nah, itu. Yang kedua, bisa makna sholat itu maknanya qawwama. Qawwama yuqawimu taqwiman. Artinya meluruskan. Meluruskan. Oleh karena itu di dalam kitab As-sholata tuqawwimul insana litaqwa. Sembahyang itu mampu mentakwim, meluruskan manusia, lurus-lurusnya litaqwa, kepada takwa. Oleh karena itu kan sembahyang itu jar tanha anil fahsya'i wal munkar. Gitu. Jadi kita ini ada biisi nafsu. Nafsu ini nang maulah bingkok. Gitu. Asalnya lurus. Asalnya bingkok. Asalnya karena Allah, bisa berubah kada karena Allah. Mudahan kita istiqomah, amin. Nah, jadi sembahyang itu meluruskan hati, meluruskan nafsu, meluruskan
rezeki insya Allah. Nah, jadi manusia ini punya mau sembahyang insya Allah bagus. Cari asisten rumah tangga, cari nang penyembahyang. Atau hendak mencari pegawai nang di toko, cari nang penyembahyang. Atau cari supir nang penyembahyang. Cari tukang nang penyembahyang. Samita mengapa gerang inya lawan Tuhan aja bagus, apalagi lawan saurang enak. Munya lawan Tuhan aja kada amanah, kada sembahyang. Nah, khawatir kalau kau culas. Jadi penting banget sembahyang. Jadi sekali lagi as-sholata tuqawwimu al-insana. Sembahyang itu mampu meluruskan manusia. Apa yang diluruskan? Akal kita, nafsu kita, kelakuan kita, insya Allah lurus berkat sembahyang. Orang itu punya mau sembahyang, insya Allah bagus. Insya Allah bagus. Nah, dua sudah. Yang ketiga, yang kedua itu dua dari cabang dua. Tadi kan sembahyang itu, sholat itu diambil dua lapas. Yang pertama sholat yusalli tasliyatan aw salatan. Sholatan itu maknanya dua. Satu artinya doa, dua artinya meluruskan. Yang kedua bisa juga diambil daripada wasala yasilu waslan aw silatan aw salatan. Salatan itu jar kalban anu makanian. Wow dibuang cuma diandak setelah lam fi'il menjadi bacaannya salatan, silah. Nah, berarti punya diambil daripada wasala yasilu waslan aw silatan aw salatan. Berarti sembahyang itu apa? Sembahyang itu hubungan kita dengan Allah. Hubungan kita dengan Allah. Jadi siapa yang meninggal sembahyang berarti ranggang lawan Allah. Kurang komunikasi dengan Allah. Japa kadada hubungan dengan Allah. Nah, bahkan di dalam kitab itu jar sembahyang itu termasuk amalan memanjangkan umur. Mudahan sehat badan. Jangan tinggal sembahyang. Jadi sembahyang itu termasuk terapi kesehatan. Apalagi sembahyang isyraq. Ada guru tuha umur sidin 70, 80. Sidin punya berjalan laju pada santri, laju pada kekanakan. Jadi ujar orang guru, pian nih gagahnya padahal umur 60 70. Apa amalannya? Ujar sin, jangan tinggal sembahyang isyraq. Jangan tinggal sembahyang duha. Zuhur asar bang, itu nyata gitu kan. Ini kita yang memang sembahyang sunat nih, nah karena kan di dalam kitab itu orang yang sembahyang isyraq garis miring sembahyang duha itu mensadakahi cucupuan. Pian percaya kada percaya cucupuan kita nih jumlahnya 300-an. Nah, itu. Hitung ha. Nang cucupuan nang itu nang nang engsel gitu nah. Nah. Gitu. Cucupuan ngarannya. Jadi cucupuan di awak kita nih ya inta beri makani. Nggih, apa memberi makaninya mensedekahinya 2 rakaat isyraq ya. 2 rakaat duha ya. Nah, ternyata amalan sembahyang duha itu termasuk menjadi keberkahan badan kita. Menjadi keberkahan melawan rezeki kita. Mengapa gerang? Karena antara kita dengan Allah itu ada silah. Oleh karena itu as-shalah mi'rajul mukmin. Sembahyang itu mi'ratnya orang beriman. Hubungan kita dengan Allah. Hubungan apa? Vertikal kah? Horizontal kah? Ke atas napa ke atas? Vertikal. Kalau sama makhluk horizontal. Nah, ada hubungan kita hamba dengan Tuhan.
Yang memberi rezeki siapa? Allah. Yang menyehatkan badan kita siapa? Allah. Jadi oleh karena itu cocok sembahyang itu diartii doa, cocok sembahyang itu diartii meluruskan hati kita, akal kita, nafsu kita supaya kita takwa taat kepada Allah. As-shalah tuqawwim al-insan li taqwa. As-shalah tuqawwimul insan li ta'ah. Nyemunya mau sembahyang, insya Allah bagus. Bagus rezekinya, bagus badannya, bagus usahanya, bagus akhlaknya, bagus hatinya, bagus. Nggih, ambil jadi asisten rumah tangga, ambil jadi nang pegawai di toko seorang, ambilnya insya Allah amanah asal sembahyang. Nah penting sembahyang. Kemudian rukun Islam yang kedua, mendirikan sembahyang 5 waktu. Gerisi mendirikan. Mendirikan itu kalau bahasa Arab namanya aqama. Aqama yuqimu iqamah. Iqamatus shalah. Ya kan? Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan sembahyang. Jadi aqama itu, nah oleh karena itu orang Arab, kita jujur Indonesia, kita Islam, kita tahu tang jasa lawan bubuhan wali songo. Orang Arab, apalagi termasuk Arab Yaman, itu inya menyambat huruf qaf itu tak agin. Itu sama itu bahasa. Oleh karena itu Abah Guru bari pernah berucap jangan muparakah jisidin. Kalau ada nama membaca nang ihdinas siratal mustaqim. Cuma kita jangan, kita huruf mustaqim. Ini Arab Yaman nih. Kita ya gaum ya. Nya kada menyambat ya kaum ada ya gaum. Ya gaum. Kita gini umpatan ikam beigamah lah ya. Padahal kada igamah. Iqamah mukim. Cuma kita nih umpat juga nang turis-turis nang lawas mukim di Mekah. Dinta, aku aja kada beigamah aja. Padahal iqamah bacaannya. Nah berarti ada orang Arab itu menyambat qaf itu tak ke mana? Tak ke agin. Mudahan paham. Nah, aqama tulisannya aqama, munyakop tak ke agin bacaannya aqama, munyakop tak ke agin bacaannya agama. Nah, kita nih orang beragama. Berarti punya orang beragama apa nah? Sambahyang. Nah, berarti punya kada sembahyang, kada beragama. Jadi agama itu bahasa Indonesia iktibas diambil daripada bahasa Arab aqama. Aqama itu asalnya iqamatus shalah, dirikan sembahyang. Nah, berarti orang beragama itu orang yang sembahyang. Berarti munya kada beragama, munya kada sembahyang, berarti kada beragama, kada beragama sempurna. Gitu. Jaga sembahyang. Ulun paling senang mun ada orang tua memadahi anaknya, sekalipun anaknya sudah berumah tangga, sekalipun anaknya sudah diisi anak, bahkan anaknya sudah diisi cucu. Berarti jadi kaya, berarti nama madahi dia tuh sembahyanglah, nyatakanlah sembahyang. Kita punya diisi kuitan, sekalipun kita tuha, kita ini di mata kuitan kita masih kekanakan. Wa'mur ahlaka bisalah wastabir alaiha. Wa'mur ahlaka bisalah. Perintahkan keluarga kamu, anak kamu sembahyang. Jadi wasiat sembahyang itu jangan ditinggal.
Jangan ditinggal. Sekalipun anak sudah genalan, sembahyang lah anak lah, nyetak anak lah. Ma, bah, doakan murah rezeki, doakan, nggih. Mudahan murah rezeki, sembahyang lah, jangan ditinggal sembahyang. Nah itu langkar tak. Tidak ada wasiat yang paling bagus dari orang tua ke anak kecuali kalimat sembahyang. Sama itu. Nah jadi mendirikan tuh bahasanya aqama, agama. Sembahyang 5 waktu, 5 aja. Asalnya 50, ya kan? Kurang 9 kali bebulik, minta takhfif, minta kurangi, lalu menjadi 5. Nang 5 ini yang disuruh Nabi Musa. Ujar Nabi Musa mau Nabi Muhammad minta kurangi lagi. Minta ulun supan 9 kali sudah. Supan ulun. Kan Nabi Muhammad aja supan mengurangi nang 5. Lalu ada umat Nabi Muhammad meninggal nang itu ngarannya memberi supan. Nabi Muhammad supan kan sudah 9 kali kurang. Asalnya 50. Boleh potong 5, potong 5, potong 5. 9 kali 5 45 berarti sisa 5. Ini gini disuruh Nabi Musa inta kurangi, jawaban Nabi Muhammad supan. Lalu kita meninggal nang 5 nih lah. Kan sudah potong 4 5. Lalu nang 5 dikurang. Itu ngarannya memberi supan. Jangan menyupani Nabi kita Muhammad. Jangan nyakiti hati Nabi Muhammad. Jangan memberi supan. Nah, jadi nang 5 nih jangan. Nah, Tuhan Maha Adil di kitab tuh. Di mana min fadli rahmatillah. Wallahu dzul fadlil azim. Allah itu mempunyai karunia yang luas. Di antara karunia nang luas Tuhan, tatap kita menggawi 5, cuma Tuhan kadang mengurangi gaji nang 50 kali waktu itu. Karena 1 sembahyang sama dengan 10 sembahyang. Kan 1 hasanah itu dibalas 10. Berarti 5 kali 10 50. Nggih. Ada orang betakon guru, kan 1 hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Itu orang beriman yang maksiat. Adapun orang kafir itu 1 hari di akhirat sama dengan 50.000 tahun. Wih, banyak lagi. Nggih. Oh, ternyata di dalam tafsir mengapa 1 hari bagi orang kafir di neraka di akhirat sama 50.000 tahun di dunia, karena orang kafir meninggalkan sembahyang. Sembahyang itu maunya ditinggal 5 sama meninggal 50. Sedangkan orang Islam 1 hari, orang mukmin maksiat nih 1 hari sama dengan 1000. Berarti 1000 dikali 50.000. Hanyar paham mengapa orang kafir di dalam neraka 1 hari di neraka sama dengan 50.000 tahun? Jawabannya 1, orang kafir kada sembahyang. Orang kafir kada sembahyang. Mudahan anak cucu penyembahyang. Amin ya Allah. Guru, kayak apa supaya lunak hati? Disuruh sembahyang belang kambingan. Ada nang belang hadangan. Kalau belang kambingan itu kan ada juga putih-putihnya. Maghrib sembahyang, isya parai, subuh maginnya ay parai. Isya tuh bisa ay sembahyang ulun tiring-tiring. Munya parak langgar, parak masjid ada orang saruan. Kan supan kalau saruan mun kada ka masjid dulu. Ada manusia yang kayak gitu.
Cuma nggih langsung jadi kan kisah kalangger juga nah. Sekalinya diselidiki ada acara orang. Nah, kan belang kambingan kala gitu tak juhur banu sembahyang banu kada gitu asar kurang lebih cuma ada juga sembahyang sih dia ngarannya belang yang parah itu belang hadangan tuh hirang ya tahu juga hirang seestel itu belang hadangan ngarannya gitu tak kandang hadangan tuh ngarannya kalang itu kandangnya tuh kalang we anunya nah dinto hirang inya di banyu aja begana baja murja di mau kada hirang hadangan tak nah tuh ngarannya balang hadangan ju pokoknya kali 5-nya kada sembahyang nah gitu tak mudahan penyembahyang kadang ngalih kada nggih pian mun nyata dapat anak cucu ini umpama nih lah mudahan penyembahyang ada nang kada penyembahyang banyu udu banyu udu tuh diminum makan kayak apa caranya sama ini ambil banyu segayong ingatakan banyunya berhasil lah jangan banyu sungai karo jangan tak bercacing kan parot banyu berhasil jadi caranya kayak apa basuh tangan kita menuruti di kitab Bajuri kitab Fathul Muin gitu ta nggih culup tangan kita imbah berasih tadi culup tangan imbah diculup di tangan berudu kita sahajaku berudu kado karena Allah Ta'ala basuh muha 3 kali nah ketika hendak membasuh tangan lah niat igtiraf niat mencibuk supaya banyu nang di bawah itu jangan jadi mustakmal ginta culup kita tujuan kita nih supaya tangan kita culup nah culup dalam hati tina menculup sahajaku mencibuk banyu dalam hati ambil nah basuh tangan nah kada lagi berniatnya kan sudah berniat tadi nah bawa ke pinggir sama ini nah jangan ditanai di situ mustakmal pulang gugur nah kepala nah telinga kena betis dikubui betis jangan diculup nggih ada kalau sisa banyu nang kita culup beudu semua basuh tangan kepala telinga basuh betis ada kalau ceculupan tadi minum makan lawan anak cucu kada penyembahyang insyaallah tabuka penyembahyang insyaallah tabuka jadi banyu udu itu ulun lihat seperti banyu zam-zam di mana wajah sabahnya 5 suribalah apa nang kita niatakan insyaallah nah itu ngarannya banyu udu tuh masya Allah oleh karena soal sembahyang ini berhubungan dengan bersuci dan bersuci biasanya dengan air maka di sini diterangkan lebih dahulu soal air kayaknya dulu sembahyang masalah taharah dulu kayaknya dulu taharah masalah banyu dulu dintu susunannya oleh karena itu di dalam kitab ada riwayat hadis miftahul jannah as-salatu wa miftahus shalah at-tuhuru anak kunci surga mudahan surga berarti ada anak kuncinya munya kadeda kunci itu di mah hendak motor tak tinggal kuncinya di dalam mobil weh jangan maling ampunnya ginta tangis itu tinggal kunci aja nah didata jadi anak kunci surga miftahul jannah as-shalah anak kunci surga itu sembahyang jadi munya orang sembahyang insyaallah surga aja nah wa miftahus shalah pulang anak kunci sembahyang at tuhur
adalah suci. Cocok kalau kita pikir dulu. Kitabus shalah itu sebelumnya kitabut taharah, kitab bersuci. Nah, kitabut taharah itu pecah dua. Pecah dua. Satu ada namanya wasailut taharah, alat-alat bersuci. Wasail itu alat. Jadi bersuci itu ada alatnya. Jadi wasailut taharah. Yang kedua ada namanya maqasidut taharah. Maqasid taharah itu tujuan bersuci. Dengarkan ulang. Maqasid taharah itu ada 4. Satu, izalatun najasah, menghilangkan najis. Oleh karena itu kalau kita belajar kitab fikih biasanya rajin ada masalah babul istinja. Babul istinja itu bebasuh bakami, bebasuh bahira. Babul istinja. Nah, itu namanya izalatun najasah. Nomor 2 wudu. Nomor 3 guslun, mandi. Nomor 4 tayamum, bertayamum. Keempatnya ini adalah disebut maqasidut taharah. Tujuan taharah itu ada 4. 1 menghilangkan najis, 2 berudu, 3 mandi, 4 bertayamum. Nah, kemudian ada namanya wasailut taharah, alat-alat bersuci. Nenang 4 ini nak kada kawa digawi munya kada dedang ini. Kada dedang alatnya nih. Kada mau kada beelet. Orang kapahuman aja sangu tajak. Jangan sangu gigi, jangan diiguti kumpai. Itu kambing. Nah, dito sanggup parang cingkok, sangu tajak, sangu. Nah, dito beelet. Nah, apa alat bersuci? Arbaatun 4 jua. Napa alatnya? 1 banyu. Nah, tasambat deh banyu. Kita beudu lawan apa beudu? Banyu, mandi, ada mulun tanah, gulung-gulung lawan banyu. Nah, ditata menghilangkan najis, basuh bahira, basuh bakame, banyu, tayamum. Lain banyu. Bertayam tuh jangan kumur-kumur. Lawan dabu kumur-kumur. Dabu tanah. Nah, 1 banyu. Yang kedua turab. Turab itu tanah. Garis miring dabu. Ini tanah nih di mana guru? Kalau beudu kada mungkin lawan tanah. Mandi kada mungkin lawan tanah. Cuma istinja jaran menghilangkan najis. Napa yuk? Najis mugal lazah. Najis mugal lazah itu 7 kali membasuh. Jar orang bari di satru 6 kali banyu biasa, 1 kali banyu tanah. Adalah tak buat banyu tanah. Najis mugal lazah itu kotoran atau liur anjing, kotoran atau liur babi. Itu najisnya mugal lazah. Memberasihinya 7 kali kubuyan, 6 kali banyu biasa, banyu mutlak, sekali bercampur banyu tanah. Kan terbuat tanah. Tayamum tanah. Berarti si tanah itu alat bersuci. Ada BIC kawan patuhan, tinggal di sampet semuda kalteng. Si kawan ini Islam, diisi kawan orang Kristen, orang Nasrani. Bahanunya berilang ke rumah, bahanu yang Islam beirang karena di kalteng nih kan 50-50 nih, kita campuran, minta. Lalu ke rumah kawan yang Kristen, duduk di kamar di ruangan tamu, rupanya mah ambil kerupuk di dalam toples
rakup kawan maulah banyu teh sekali datang banyu teh ayo jangan dimakan ujar kawan mengapa sekalinya kerupuk babi. Apa ngarannya kerupuk dari kulit tuh apa? Kerupuk dari kulit rambak. Kalau kita biasanya kan kerupuk dari kulit sapi, jadi rambak. Lain tambak tuh orang menggaduh nila sih tak. Anu mah ingatkan kalimat aja, rambak. Jadi rambak itu kerupuk yang terbuat dari kulit sapi halal. Ini kulit babi. Lalu kita makan kulit babi. Najis kada? Najis. Itu ada buaya, kisah orang bahari, kambing menyuberang dimakannya oleh buaya. Sekalinya babi menyuberang sungai, buaya dia memakan. Jadi jar buaya, apa aku kada dimakan? Ujar buaya, kami Islam. Ada ke buaya Islam? Berarti artinya sama ini punya ada orang makan babi, berarti banget pada buaya. Nah, jadi uluni guru anurai sudah ada minum banyu. Nah, 1 tigok, 2 tigok, 3 tigok sampai 6. Pertanyaan ulun nih nah, ulun ini minumlah banyu tanah. Bujur juga lah. Ujar ulun jangan. Allah Maha Pemaaf ja. Jangan, jakanya di kain, jakanya di lantai. Ayo ja. Ini di mana? Kalau tumbuh cacing pita. Jangan. Tuhan Maha anu aja. Tak parutun apa sudah? Nah, dintahan nang kita saya tanah. Ternyata tanah mampu menghilangkan najis. Habis tanah, banyu tanah, yang ketiga hajarul istinja, batu garis miring tisu, semakna lawan batu. Gitu. Kalau di pesawat terbang, terkadang di hotel, ya kah? Biasanya rajin pakai tisu. Gitu. Kalau ulun punya di pesawat rajin tisu ulun pakai, banyu ulun pakai. Cuma gunakan tisu dulu, lingis-lingis. Hanyar kubuy lawan banyu. Rasa kada bisa pang tisu tunggal. Gitu. Padahal abdalnya memang sama itu. Gitu. Nah cuman yang kita sahid batu garis miring tisu, jangan tisu basah lah. Kalau tisu basah kekanakan bayi kada apa-apanya kada sembahyang juga. Pahamailah. Atau pian ada menggaduh orang tua di rumah, sidin kada mengalilo, berarti wajib sembahyang tak? Ayolah memberasihi lawan tisu basah, kena kubuy lawan banyu. Pahamailah. Ganti kainnya, ganti pampresnya, udui sidin sembahyang pian bahaya sudah bodoh. Jadi menggaduh kuitan tuh jangan ubat aja, menggaduh kuitan tuh jangan makan minum sidin aja, menggaduh kuitan tuh jagai sembahyang sidin. Mudahan paham. Kita punya penyembahyang lah, lalu tuha kayak itu, lalu kada diperhatikan sembahyang kita, bisa menangis aku kita. Anak bungul. Sekalipun kita diberi makani obat, minum segala, cuma sembahyang. Guru kayak apa itu guru menggaduhnya? Kadang ngalih, kadang menggaduhnya. Ulah jamak suri. Jamak suri itu bukan jamak hakiki. Sama ini. Sembahyang juhur. Sembahyang juhur. Parakakan ke asar. Parakakan ke asar. Jadi kena berasihi sebelum asar. Berasihi najisnya, udui kuitan, hadapakan sidin ke kiblat sudah, apalagi ranjangnya ke kiblat, sembahyang sidin. Tuntung salam, assalamualaikum. Ajan asar, gawi pulang asar. Nah, jadi sekali aja mengganti pampres kita. Kena maghrib pintu pulang. Jadi maghrib itu tandar ke para Isa.
Karena tuntung maghrib sidin kurang lebih salam entah beberapa menit ajan isya langsung beisa. Karena subuh pulang berarti mengganti pampres itu berapa tak? 3 kali ya. 3 kali ya. 3 kali ya. Itu namanya jamak suri namanya. Masih disembahyang di dalam waktu. Itu pun ada ulama yang membulihakan jamak hakiki. Berarti jamak hakiki itu kayak orang musafir. Ada juga ulama yang berpendapat berarti punya kayak jamak hakiki itu kadang alih. Berarti sembahyang pian berasihi di mana di juhur, gawi juhur 4 rakaat karena langsung gawi asar. Nyaman bener gini nih. Jadi jamak itu ada 2, ada jamak hakikiyun seperti orang musafir, ada jamak suriyun. Mudahan paham. Sama itu cara menggeduh kuitan. Kalau kali 5-nya diganti pampres kada ka pampresan, ya nang putus asa tuh anak. Tadi sembahyang gin lagi jual. Nah, luput ngeduh kuitan sama itu. Nah, sudah. Dinta. Mudahan penyembahyang. Amin. Batu sudah. Yang terakhir dibag atau dabig. Dabig itu apa? Dabig itu termasuk alat mensucikan najis. Apa yuk? Kulit sawa, kulit ular, kulit singa, lalu diulah panding, lalu diulah tas, lalu diulah jaket, lalu diulah topi, lalu diulah sepatu. Ada kalau sepatu dari kulit, paham ya? Itu kulit dari binatang itu hukumnya suci dengan catatan disamak. Jadi menyamak itu lain, menyamak di dada tuh lain, itu angin duduk. Itu disamak itu dibek bahasa Arabnya itu termasuk izalatun najasah, menghilangkan najis. Karena ada babnya masalah izalatun najasah, kecuali ngatakan kulit babi dengan kulit anjing, kulit anjing dengan kulit babi kadakawa diulah sepatu. Siapa yang memakai sepatu dari babi itu tetap najis. Kalau dari ular itu suci, asal kulitnya disamak lah. Cuma jangan diulah kerupuk lah. Nah, kemudian mulang sambungannya nih. Nah, sudah. Nomor 1 air. Air terbagi 3. Nggih. Air terbagi 3. Sama ini. Ada yang membedakan air terbagi 3. Betul. Air terbagi 4. Betul. Air terbagi 5. Betul. Kena ulun pecahkan. Nomor 1. Air yang suci lagi mensucikan bagi yang lainnya. Bahasa Arabnya tohir mutohir. Tohir dirinya suci, kawa diminum. Yang kedua mutohir, kawa mensucikan, kawa beuduk, kawa mandi junub, kawa membersihi najis. Itu namanya mutohir. Dinta. Nah, banyu nomor 1 nih pecah 2. Pecah 2. Nang banyu nang tohur atau banyu mutlak, banyu tahur suci dan mensucikan itu pecah 2. Nomor 1 ada tohir mutahir makruh. Tohir mutahir makruh. Napa gerang maun musammas, banyu nang kana matahari. Jadi pian munya di rumah ada banyu yang panas itu tuh makruh. Itu anu bakukus muha. Nah, itu makruh. Maun musammas, banyu karena matahari. Itu maun musammas itu kalau ku bepanau, kalau ku becelak, kalau ku bahaya kemana, ke kulit. Jadi sekalipun tohir mutahir cuma makruh dipakai untuk beudu lawan mandi karena membahayakan kulit. Yang kedua ada maun tohir mutahir gairu makruh, itu disebut maun mutlak. Ya nang kena nang 7 di bawah.
banyu sumur, banyu sungai, banyu laut, banyu apalagi itu. Nah, itu tahir mutahhir gairu makruh. Nah, berarti pahamannya 2 tambah 2 di bawah berapa? Kan nomor 1 dibagi 2. Ada maun mutlak, ada maun musammas. Tambah 2 di bawah berapa? 2 tambah 2 4. Jadi punya ada orang berpendapat banyu terbagi 4. Betul. Betul. Banyu terbagi 3. Betul. Nah, nomor 2. Yang kedua, air yang suci tiada mensucikan bagi yang lainnya. Berarti tahir cuma gairu mutahhir. Kawa diminum aja. Kawa diminum aja. Kawa dibemasak aja. Cuma kada kawa dibawa baudo. Banyu apa guru? Banyu apa nang minuman-minuman kita? Sprite, teh, kopi, susu itu suci. Cuma kada kawa dibawa bersuci. Jadi pian mau nyabak kami di pom bensin. Kan kada bakaum tuh. Kan kaum tuh enggak sigit. Pak kami di pom bensin sekalinya banyunya habis. Ada di dalam bak itihit tahi cacak. Ai banyak banget berendam. Tahi cacak kan najis. Kayak apa basuh bak kami? Itu tuh kayak apa basuh bak kami? Itu tak. Sekalinya ada pape oren, minuman Sprite, nah dikubuyakan. Anu basuh bahasa kena lah, basuh bahasa kena sembahyang. Kada sah gitu tak. Inya tuh tahir gairu itu. Apalagi dikubui lawan kopi. Bejanggut langsung sidin. Bisa singot. Nah, itu tak. Ada gampangan itu tak. Ada juga terdapat tulah dilanggar. Nya ada bakawom langgar tuh bener ada bakawom yo pang nama sigit ya nama kawom. Mau di kampung ada nama sigit kada bakawom. Sangkaan ada banyu tadak-kadangkak ada bahira. Kada kawa ay. Jadi bini mahadang tuh lawas, mana laki? Raba di WC mau dicari ibini, betul tanah jam dah di WC. Kak, nah alhamdulillah di WC udah boleh. Ding, banyu habis. Tukarakan aku waganal di 3 buteng. Kawarong. Rupanya langgar itu kada banyu keluar mencari batu limut burit. Nah, itu kehendaknya limunya bedangkak tuh anu dahulu nah di apa? Diperiksa dulu. Cuma rupanya husnuzan bener. Ada banyu lawan sakit parut banget juga. Nah, itu. Jangan dikira orang haji limut tuh itu tak. Kada basuh bihira sih den. Nah, itulah. Itu. Air suci tiada mensucikan bagi lainnya. Nah, nomor 2 nih pecah 2. Coba pecah 2. 1 mustakmal. Banyu mustakmal. Habis berwudu, habis mandi janabat, nang gugurannya tuh mustakmal. Atau habis mengubui najis. Ada najis di lantai, lalu dilap. Ulun senang di rumah tuh ada tisu. Jadi tisu ini kawat diulah lap. Nah, jangan langsung dikubui bebiniannya. Habis sealaman najis, dilap dulu, buang airnya. Buang air najis, dilap, sudah dilap lah, hanyar dikuboy. Nah, banyu kukubuyan di lantai itu namanya mustakmal. Itu tahir. Hendak dijilat tuh boleh. Bungul menjilat. Maksud ulun tuh sama ini, seandainya tak jajak sembahyang sah. Mengapa gerang? Inya kada najis. Banyu mendatangi najis, banyu itu manang. Oleh karena itu betetapas tuh jangan diculup, dikubui, dibilas. Mudahan paham. Nah, yang kedua termasuk tahir gairu mutahhir, mutagayyir bitohir. Banyu molto, banyu gula.
banyu balau. Balau yang bilau yang menghijaui baju tuh apa? Hijau jar. Biru. Balau. Nah, balau. Biru inya. Itu kada boleh. Itu tahir gairu mutahhir. Jadi ada dua. Nah, berarti pahamannya nomor 1 pecah 2, banyu nomor 2 pecah 2, 2 tambah 2 tambah 1. Berarti punya ada orang mengadakan banyu terbagi 5, bujur. Banyu terbagi 3, betul. Banyu terbagi 4, betul. Banyu terbagi 5, betul. Yang terakhir yang ketiga, air yang najis atau air yang bernajis. Berarti keguguran najis. Ada kejadian orang mengawah sebelum bekakawinan tuh apa ngarannya? Bemula-mula pengantinan hari Ahad, lalu manonyior segala macam-macam di hari Jumat, di hari Sabtu bemula-mula. Biasanya orang maulah gangan humbut kah? Padi parut mendengar nah sekalinya waktu mengawah hendak masak dah sayur nih, gugur tahi cacat. Ayo pang gugur. Berapa nyiur situ? Berapa waluh, berapa humbut kita buang ke sungai kah? Apa keguguran tahi cacak? Nah inilah kita bersyukur ada mazhab Maliki. Ulun pasan nang hadir di sini, bolehlah umpat mazhab Maliki. Selama itu darurat, dalam artian kan banyak tuh, banyak, boleh aja umpat mazhab Maliki. Artinya sama ini, ambil tahi cacaknya, buang, diam aja lagi. Maunya dibuang apa yo? Sayang bener. Apa seberataan nyurnya berhutang, waluhnya berhutang, humbutnya berhutang. Coba dengarkan ulun pulang. Pian menjarang pojok gumbili. Lalu pian maulah patesnya. Cacapan pojok gumbili itu nukar kacang berhutang, nukar patis berhutang, bawang putih, bawang habang berhutang. Lalu dipire kecubit, sekalinya anak bekameh. Ada bekabab rupanya. Tabuat kecubit. Pasan ulun buang. Jangan umpat mazhab Maliki. Buang. Atau menukar gangan semangkok 5.000. Lalu keguguran tahi cacak, buang. Itu kada darurat itu lain nang mudahan alim. Agama ini mudah, cuma jangan dimudah-mudahkan. Nah, kemudian kita sambung akan datang air suci lagi mensucikan secara tafsil selagi akan datang. Ada amanah sebelum kita membaca doa, minta doa untuk kesembuhan Muhammad Faisal Sadat bin Haji Nanang Hosen. Berarti garing lah, mudahan sehat. Amin. Al-Fatihah ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biniyati syifa wal afiyah, khususan Muhammad Faisal Sadat bin Haji Nanang Hosen bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ya jama'in. Allahumma tawwil a'marana wasihat ajsadana wa ahsin a'malana wa nawwir qulubana wa yassir umurana wa yassir arzaqana, khususan ya Allah Muhammad Faisal Sadat bin Haji Nanang Husain. Allahumma tawwil umrahu wasahih jasadahu washfi maradahu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.